Tugot, ti napalabas. Napalabas. Sinerat dagiti bandino ti balay dala ka Ignas ken Alona. Nagpakpakaas iti lakay, asaan da pagaramidan iti dakas ni Alona. Nagbaligi nga rod dagiti bandido anangala kadagiti tarakenda nga ayop. Iti sabalya bangir, nagsarita da Diana ken Lindon. Nasaer tirik na ti baro kadagiti imbaga ken kuana ni Diana. Iso anak kapungtot daytoy, ket innala na ti cellphone ti balasang. Pangpanggapen met da Celia, Diana, ken Doña Dolores ti aglibas iti mansyon. Ngem saan da abas ta maipatungpal daytoy, gapo iti panagbambantay dagiti buyot ni Lindon. Iti dayta gundaway, dimtengen ni Gardo iti balay da Alona. Nagsarsarita nga rod dagitoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot! Ti napalabas! Gardo, mabutbuteng ka. Amangan agsubli dagiti bandito ket timutten biag tayo ti utangan da. Sana mapasamak dayta. Jak ipalubos nga agbaligi dagiti managdakdakas. Gardo, Siyak ti agibalas para ka ni Tata Ignas. anya, Sa pulag ti lugar a pagpakpak niyan dagiti bandido. Rautek ina, Gardo, agsagana dagiti awanan bain. Sana ka mabutang amang raut kadakwada nga uray ag may sak. Gardo, anya ka din daytang ibagbagam. Linapdak ni tata nga agibalas. Ita, si kamot ti mangibagbaga kayat mo ti agibalas. Alona, no jak aramidan daytoy. Amangan no ulitin damanan. Ngam, kasano no may sagmak ka? Jak lakit di maklon. Alona, Jak kaya tamapukaw ka iti biyag ko, Gardo. Da kayo kan ni tatang. Napatag kayo kanyak. Pumanaw tayo lang iti dayto a lugar. Sana solusyon ti panagibalas iti parikot tayo. saan nga agsarneng dagiti managdakdakas. Aging awan ti mang balas kadakwada. Gardo, No ipakaamu tayo daytoy kadagiti maseknan. Awan mo't ti mapasamak. Di da tayo denggan, tamarigrigat tayo lang. Maawatam ko mati kahit ko asawan. Agpapada tayon a biktima dagiti managdakdakas. Kita am tinapasama kanyak. Kaya't dak apatayan. Ajak met malagip noan niya tigapuna. Gardo, Tilang agar ari iti kaunggang. Katyagi balas. Nasken amagunod tayo ti hustisya. Di tay itulok nga irurumanda tay latan dagiti kabusor. Babaan ti dakulap. Agayos ti adu adara. Gardo, nakasagana ka din. Huwag Tata Ignas. Ngayon pampanunutak ni Alona. Sapay la kuma, tamaawatan daytoy ni Alon ng anak ko. No saan tayo nga agtignay, kontra kadagiti managdakdakas. Awan tinasaya at amapasamak. Inlawlawag kon kanya Alona ti amin, Tata Ignas. Agam, adalat na panagkadkad na. Mawatak mo't kid din ni Alona. Gardo, Sa anak nga agpanunot iti negatibo iti iraraot ko iti kuta dagiti bandido. Nasken nga agbaligyak. Tapno maibalas ko ter aramiden da kada tayo. Gardo, Amok asan la da tayo ti bitbit ti manda. Adu tayo nga awan bael na. Igam kontra igam. Tata Ignas. di mo liplipatan dagiti insurukan ka, Gardo. Kang runaan asalaknib mo, ti panagkararag ken ni Apo Diyos. Saan na abay-bayan nga agpaggadtibiyag mo? Ilisi na ka iti anyaman a peligro. Ala, agtignay kan. Ni Apo Diyos ti mangkuyog ken ka, Gardo. Agyaman hak, Tata Ignas. Insurukon ken ka,
Ti dalan nga agturong iti pagkutkutaan dagiti bandido. Adayo apaset ti kabambantayan. Tatay. Dakkel ti panagtalagkukan ka. Ama sa pulam ti lugar da. Ha? Amok ama aramid mo dayta. Gaputa sinanay ka. Nukas ano asapulan dagiti kabusor. Agan-anad ka, Gardo. Alona, anak ko. Tatang, Amok anadag sentirik nam. Gapu iti iraraot ni Gardo iti lugar dagiti bandido. Dumngag ka, anak ko. Jak palubusan arumaot nga agmaymaysan ni Gardo. No awan ti panagtalag ko kan kuana. Nagsanay ana imbag. Kan nakitak tinaidumdum agalad na iti pan nakilaban. tatang, Awan ti padas ni Gardo. Iti anyaman a klase ti pan nakiranget. Ngambabaan kadag iti taktika nga insuro kan kuana. Maaramid na anaimbag ti lumaban. tatang, agda nagaklata. Diyak kayat nga dadaka sa mapasamak kan kuana. Alona, di ka agpanunot iti kasta. Tigid di aramiden ta. Agkararag ta kin ni Apo Diyos. Asapay lakuma, taawan ti dakes a mapasamak kin ni Gardo. Anya ka din daytoy ngar aramidom kada kami lindon. Arig mente balod dito'y mansyon. Naglaing ka nga reklamo, bakit Dolores? Saan kayo amabisbisinan dito'y mansyon? Ayop ka lindon. Sumardeng ka! Diyak kayat adang ganti kasta ngay bagbagan. Di mo kayat adanggan, wano aklunan amay saka nga ayop. Nalipatam ka din, bakit Dolores? Uray imbayad monte mansyon mo kanyak. Saan nga umdas, tapno mabayadam amin nga utang mo kanyak. Lindon. Kat gaputa saan ka makabayad kanyak. Pinagbalin kan ababaunen dito'y mansyon. Agtrabaho ka dito'y nga awan sweldom. Anya. Saanon asika jay na amok alinton. Imbilang kapayan nga anak ko, gapukin ni Dayan ang anak ko. Ngam kasto'y lagayam taramidam kanyak. Sigo na sa anak na sayata tao. Bakit Dolores? Pamarang laeng dagiti impakpakitak akin na imbagkan ka iti kalabas. Anya. Siya kon ti kadaksa na tao dito'y lubong. Awan ti pagbutbut ngak nga uray asino. Ti kayat ko lang nga ramiden kat agisaknap iti riribok. Anya. Kwarta laeng tinapatag kanyak, bakit Dolores? Ado ti imposible a maaramid ko babaan iti pirak. Lindon. Nalawa ti koneksyon ko kadag iti illegal nga aramid. Bakit Dolores? Ket no panggap mo ti mangkalaban kanyak, awan maaramidam. Gaputa kay yarigam laeng ti may sa apyak kontra iti may sa akali. Maawatam mat siguron ti kayat ko asawan. Agpada kayo iti amom anang isip ti puso na, Brando. At dayta ka manin ako nak. Bakit Dolores? Di ka man naging dadalos dita. Saan ka di ang nangisit mo't lang ti panagpusposom? Nakaamiris akon, Brando. Nagbabawi akon daytang aramid. Pinili kon ti agbalin anasaya at ataw. Di ka agkatawa. Ay, Pudno ti bagbagakan ka. di nakman pagkatawan. Bakit Dolores? No sana napasamak kada kayo ti kastoy ita. Di mo mapanunot ti agbalew. Brando. Maaga nga agpampanunot. Ita pa iti pa nagbalbaliw mo. Naladawan ti amin. Saan kayo na basta makalibas dito'y mansyon? Anya.
Agnanayonan nga agbalin kayo at agabo dito'y mansyon. Saan ka ni? Asi ka iditerrey na dito'y mansyon? Anya, Saan ka di nasakit a panunutan? Bakit Dolores? Nga iti mismo ang mansyon mo. Nagbalin ka langan at agabo. ayop kayo! Ayop kayo! Sumardang ka! Di mo bagay tagbalin na nasingpet. Agtartaray pa ilang kadagiti orat mo ti dakes nga ugali, Dolores. Kinaramutam ti ropak. Day tatirumbangkan ka, Brando! Umay ka man dito ya. Di mo masmasan kitangkyag ko! Masaksa kita, anak! Brando! Anya ti mapaspasamak dito eh. Wah, Kitam ti ropak, boss. Kinaramutan ti awanan bahin. Anya? Bagkalaglangan ti awanan bahin, boss. Saan? Ibatam ni Bakit Dolores. Ngam, boss. Ibatam kunakmat. Uwan, boss. nagsakit ti takyag ko! Alan, agsubli kan iti trabahom, Bakit Dolores. Agluto ka iti kanan mi. Darasam! Apay akit kitaan nyo ti bulan, tatang. Panagkunak. Saan pa'y ana ipatungpal ni Gardo, ti panggap na panangraot iti kuta dagiti bandido. Ni, kasano ti pan nakaamuyo iti dayta? Gaputasalag ti bulan. Nurumaot ni Gardo. Sigurado anala ka amakita dagiti kabusor. Agmay salaeng ni Gardo amakiranghat. Iso nga aramatan na tinaulimak nga iraraot. Di kayat ko asawan. Inutan na apatayon dagiti kabusor. Anya? Naisuro kunday takan ko ana. Isu asaan abas ta agtignay no nalawag ti aglawlaw. Tanalakalaeng ang makita dagiti makalaban na. Delikado ti biyag na no kasta ti mapasamak. Maawat akong ti kayat yung asawan. Wen, Alona. Nasken anasirib ka no maipanggap iti pannakilaban. Nang runa, kat agmay salaeng ni Gardo. Patsyek nga agur-urayan iti napintas at tsimpo ni Gardo. Kontra kadagiti bandido. Naragsak dagiti awanan bahin. Isa tayo. Ay, uri nga pala. Sa anak pa basta rumaot ita. Pati pulutan dito eh. Nasken asawarak pa itaglawlaw ti kuta da. Kaya pulutan dito eh. Tanukas pangarigan agkibaltang ti iraraot ko. Amok ti pagpaknyak. Aginaya da kamag na. Siguro dito tanom. Ay, ano? Pulutan. Agiinom ti kadwan kadakwada. Tanom ba dito? Mga ala. Bagitimot da dunga. Kailan ka katuwag? Dito kayo. Agbambantay di iti aglawlaw. Urayak ang makaturog namin. Kalpasan na. Inutak ita patayan. Ano dito? Kadagayam, armado alalaki iti san nga tayo. Aginaya nak nga umasidag iti ayan na. Kat tirik-tirik tatungit na. Iton! Natayan. Ilamang ko iti kasamakan ti bangkay na. Jak makaturog. Gaputan na uto, titakyag ko amin masan itay ni Brando. Di awanan bain, Brando. Anay ko, Mama, ilutak tinasakit at takyag mo. saan yan anak ko? Ang mga ano at ang sakit. Mama, Ano sa konti sakit na? Umimbag to umatlaan. adan tulat taal daw dagichay a demonyo. Manang Dolores, Senyorita Diana, ada nakita ka mabalin tayo apag naang naglibas. Anya, sa dino, manang Celia. Itilikodan ti mansyon. Ada na sa makapasat tinangato apadera. Nukas pangarigan ulyon tayo tinangato apadera.
Saan da tayo abasta makita? Anya? Wen, senyorita. Kasapulan tayo ti agdan. Tapno makauli tayo iti na nga to a pader ti mansyon. Celia, sigurado ka kad iti dayta nakita. Wen, manang Dolores. Planwen tayon, no kasano tayo nga aglibas. Parbangonan, naulimak matang taglawlaw. Sigurado ang nakaturugan dagiti awanan bayin. Ipatungpal kong ti planok. Sanda basta makagaraw, gaputan na bartagdan. Umdasan ti imat ko a Granada. Kat pabetakak dagiti kalapaw da. Isaganak matang ti Armalite. Umasidig iti ayan da a kalapaw. Ang ginayadak lang. Anday na. Ikatagtipin ti Granada. Daytoy ti para kada kayo. Daytoy may ti may sa. Rumuaran na giti kabusor. Daytoy ti para kada kayo. Natayin na giti awan bahin. Upsab! Palpaltungan ako na! Tumarayak iti dayja banda! Kilat ngay madudag iti kapusor! Nagsardeng na namang palpaltungan niya ka. Agsipot ka na imbag. Ang mga nuad dadala ang iti aglawlaw. Natalgadak dito naglamangak. Makitak adagos nuad da sumungad akabusor. Oy! Matay kan! Ha! Anya ti mapasamak kini Gardo iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken iti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.